Haino hai huijak koktwmani bisingtwi khoroksa auto malkhung sonaino khobwi khoroknwi Rohingyano arrest khlaikha Koilashahar thanani police. Borokni mung Aminul Hok, Mohammad Tazim tei Mohammad Usman. Patimung Koilashahar Ramkrishna College amchaio. Sangrong salo borokno dorbar nogo tisakha Koilashahar thanani police. Salbrumni haikheno hasteo chaya lama twi khe arini bera basonairok manjakmani koktwma kasui phaikha. Abo hai patimungno patikha Koilashahar amchaio. Patimungno twiwi Koilashahar thanani police sawi khna rwkha. Borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Chaya lama twi khe border baswi Tripura hasteo Rohingya phai tongo hwnwi koktwma mankha hinkheno logi logino borokno kasunani bagwi habao ongkhormani Koilashahar thanani police. Abo haikheno Koilashahar Rangao tini simi khungsa auto malkhung bai khe Koilashahar Pochim hati twi khe Gobindopur phaising thangwi tongmani. Abo hai jorao no Koilashahar Ramkrishna Mahavidyalaya lamao auto malkhungno kasawi auto malkhung sonai Aminul Haq tei khoroknwi Rohingya Mohammad Tasim tei Mohammad Osman no arrest khlaikha Koilashahar thanani police. ইনফরমেশনের উপরে ভিত্তি করে আমরা সাদা পোশাকে অভিযান চালাই। আমাদের কাছে খবর ছিল একটা অটোতে করে, ইলেকট্রিক অটোতে করে দুজন লোক, যেটা রোহিঙ্গা বলে জানা যায়, ওরা কৈলাসহরের দিকে আসছে। তখন আমরা ওদের পিছনে ধাওয়া করতে করতে আমরা গোবিন্দপুর ট্রাই জাংশন, যেটা কলেজ রোডের ট্রাই জাংশন যেটা, ওইখানটাতে আমরা আটক করতে সক্ষম হয়েছি এবং ওই গাড়ি থেকে আমরা দুজন বিদেশি নাগরিক এবং গাড়ির চালক, তিনজনকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি এবং গাড়িটাকে সিজ করেছি। তিনজনের মধ্যে দুজন, ওদের স্টেটমেন্ট অনুসারে ওরা রোহিঙ্গা, বার্মার লোক, এবং একজন হচ্ছে বাবুরবাজার বাড়ি। নামটা কি? একজনের নাম হচ্ছে মোহাম্মদ তাসিন, 18, আর একজন হচ্ছে মোহাম্মদ ওসমান, 19, আর ওর বাড়িও ইয়েতে, মায়ানমার। আর বাবুরবাজারের যে লোকটা, ওর নাম হচ্ছে আমিনুল হক। আমিনুল হক। তার বয়স কত? ওর বয়স 26। ওর ওটাকে আটক করেছেন, ইলেকট্রনিক অটো গাড়িটা? আচ্ছা, এখন ওরা কোথায় আছে? থানার হেফাজতে? থানাতে আছে। আমরা এখন কেস, এই ব্যাপারে একটা কেস রেজিস্ট্রি করেছি। নাম্বারটা কত হয়েছে? কেস নাম্বার 15/25। আমরা অল্প কিছুক্ষণের মধ্যে আমরা কোর্টে প্রেরণ করো। তো স্যার, এই যে দুজন রোহিঙ্গার মধ্যে পুরুষ মহিলা কি দুইজন নাকি? না, দুইজনই পুরুষ। দুজনেই পুরুষ। দুজনেই পুরুষ। ঠিক আছে, স্যার। Paithago borokni mungwi NDPS tei kerongo FIR naharwi patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong. Chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno twiwi chaitokmani yagulo sawi mankha, borok Uttar Pradeshni Deogramo thangna bagwi phaimani hwnwi. Sangrong salo borokno dorbar nogo tisakha Koilashahar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.